Na voasambotro rô hoe erany teo sans suite zegny ny hitako hoe fa rô na voasambotro olo rô lahy tsisy tohiny eky tsy reniko rô iny nangadra mandra-pahafaty tsy reniko nanalefa tsy afa tsisy tohiny histoire raiky tavaratra tagny igny fa histoire raiky amin'ny fivoan-tany ty tsy mipetraka zegny rô jiaby igny zegny le fiarahamonigny fa nintsika raiky tavaratra tagny rô namonina hafaty zanakan'olo baka tajamanjary igny azafady amin'ny tompokavagna mamao fotamandry fa nagnaia ma irô gadra lahy nagnolagna igny andiany jolahy gadra lahy nagnolagna ndraiky namonina hafaty igny za io andikoragna kabary mifagnolagnana ty hoe za agnano retour en arrière hely retour en arrière atsika comme za vaovao tsisy raha mboka vaovao zio na télé na radio na facebook ko tsy tsaiky na voaolagna tsy tatonga tatanarivo azonareo ono nampidirigny tsy afaha lehilahy igny migadra mandra-pahafaty za tegna petraka fagnotaniagna amitsika varatra irô olo nagnolagna zaza na amono na hafaty igny ma karaha akory tantarandrô igny za baka mety tsy maraka vaovao mba mianareo nouvelle edy zaho na voasambotro rô hoe erany teo sans suite zegny ny hitako hoe fa rô na voasambotro olo rô lahy tsisy tohiny eky tsy reniko rô iny nangadra mandra-pahafaty tsy reniko nanalefa tsy afa tsisy tohiny histoire raiky tavaratra tagny igny fa histoire raiky amin'ny fivoan-tany ty tsy mipetraka zegny rô jiaby igny zegny le fiarahamonigny fa nintsika raiky tavaratra tagny rô namonina hafaty zanakan'olo baka tajamanjary igny azafady amin'ny tompokavagna mamao fotamandry fa nagnaia ma irô gadra lahy nagnolagna igny andiany jolahy gadra lahy nagnolagna ndraiky namonina hafaty igny za tsy naharegny tantarandrô igny za tsy naharegny fa avoasambotro rô fampelantagnany mpitandro filaminagna erany teo tsy karaha raiky ty araiky Antananarivo ty regny nao tsara be migandra mandra-pahafatiny izy sady mipetraka amin'ny lopitaly psychologue tsy mety tandrô jerinany fa voa mare mijeriny ke irô namono na hafaty baka jamanjary igny matohiny tantara igny nagnaia mama zady moa mezanarô vaovao le managna vaovao za baka tsisy vaovao za mezanarô vaovao nagnaia marô olo namono zazy igny rô nandehia tsary regniko tohiny tsary regniko tantarany mahinaky ka za kofa mandiniky izy igny nagnahia fa raiky ny Antananarivo ty tsy mandry avadibadiky miragna magnano firiry loko tsomay fa raiky tamitsika tavaratra tagny igny atsika igny mara nagnano motro satragna nilobolobo kana ravagna tohiny tantarandrô igny tiako regny mety tsy zaza raiky fo koa ny tia regny fa tsy falifalin'rô ny gadra afaka mare marandraigny rô fantany ary fa miboaka ary koa araiky ty tsy nata izy a perpétuité vazaha migadra mandra-pahafatiny ke irô tanosy be igny tianay regny lahaby koeze tianay regny fa naty zaza igny vonindrô nivangoendrô ambozy tamy lohany zay bokaraha nafaty izy igny nivangoendrô ambozy lohany tsaiky igny ambozy nivangoendrô aminany igny samiako vaovao complet vao izy koa journaliste fa tsy magnano asanazy Madagasikara ataoko journaliste naka eto ke mbo tiako aboakanarô vaovao hoe ino ny hafarandrô nagnolagny zaza tsy nisy baka jamanjary igny tiako aboakanarô eto tiako ambaranarô eto za choqué net mahita vaovao ny Antananarivo ty za choqué atrio rô mahay miaramonigny rô mahay miaigny avadibadikindrô nagnala grève aby rô devant ny tribunal grande instance tary nagnino ny tsika mbela vitavita ho azy karaha io fo fa vita nefa voasambotro hoe point final vita eo zalahaby kô atsika ty ma fa voaozo non franchement mampalahelo grave net zala tegna za mila vaovao boaka anarô anao misy journaliste anao sy be ao firy possible za mety tsy naraka vaovao andifasanarô vaovao za coucou ma chérie akory anao zegny mila vaovao
tegna mila vaovao vita ho azy karaha io fo rô fa voasambotro vita iranio afaka mare rô fa aboaka magnolagna zanakan'olo hafa koa nagnino araiky ty Leon-Tananarivo nampidriky izy tsy afa mandrapahafaty gadranany fa nagnino maraiky ty baka nosy be ty tsy regny tohiny nagnino tsisy suite zay koa mila suite-ne mangarahara ia mangarahara tsisy mangarahara yo la transparence il est où non sérieusement ça me chauffe chauffé za kofa mizaha vaovao mizaha internet et tout le tralala io fo miboaka lelahy nagnolagna tsy haiko tsao tatao gadra mandrapahafaty ke nagnino manintsika baka tavaratra tagny igny tsy hiny gadra mandrapahafaty tsy hita suite-ny nagnahia rô voasambotro zanakan'olo naty bory vita teo vita tamy voasambotro erany teo amezanarô vaovao vaoaka menarô vaovao grave vita karakara iny fo zanakan'olo matibory sans suite izy eo tsy hainy karakory tohiny vita kara io fo mianarô vaovao vaoaka sa tsika vatra ty fa navoazogno ferme la bouche zaza raiky fo zegny mavita hisolo vavany avaratra jiaby ao za fo hisolo vavanarô io anarô tsisy mahay mivolagna hoe tohiny tantara igny nagnahia coucou ana hay fa sanjisanjiny 8 mars sandra ty zao rafa ndesigny mandry tegna vraiment tsika tsy mifankatia soso tsika tsy mifankatia natao aza la ambony Tananarivo ty tsy 4 jours tsy 3 jours fa tatra nitsangana fédération jiaby tsy fédéré fa fédération nitsangana gouvernement jiaby nitsangana chefny gendarme tavatra tagny misy zegny tsy vahoaka samy vahoaka fo sofigny jusqu'à izy navy amy police nambo tsapitsapitsapy teo tsy nahita zao vy maventy nitsangana tary à part madame Jocelyne edy manamahy vai hely hoahiny nataony eny vitany raha nataony zanakan'olo tsara ataoko tsara mbô madame Jocelyne tsy baka nosy be i tsy député nosy be taia député nosy be raha jiaby igny nandalo igny taia député nosy be député Diogo mijotso nosy be migérer nosy be non serré un peu vos blonds là visenarô dilohanarô tsara be wey député Diogo mi régler problème nosy be ma tsisy député nosy be ma tsisy député za tsy sary nisy raha regny ka ty hoe raha nataony député nosy be teto ke nagnanakory rô olo nagnologny zaza tsy nisy igny tsy regniko irô igny mahazo firitogno araiky ty baka mandrapahafaty ny nany mbala tsy naty tsy nivoniny tsy haiko fa araiky nivoniny taja manjary fofohigny ambozy igny firitogno nazondrô firiandra firerignandra mbala ao rô safa niboaka amianarô vaovao edy zahay franchement za soko vaovao sofignaka tia regny iny suite hatria hitanao tsara be fiarahamonindrô fivoatany tsy nambelandrô ko tsy nidriky tsy afaha lehilahy io boko mandrapahafaty gadranazony niboaka amin'ny juge ke nintsika raiky tanosy be igny makarakory tribunal inazy mafa vita sa tsisy tribunal iny tsofotro tsy tribunal ipetraka karaha ito amenarô vaovao olo surtout mare zao 8 mars tokony aboakanarô vaovao zegny marigna ankitigny fongoragna ny mpagnolagna amitsika eto amezanarô la présidente magnamia vaovao ary ambaranarô zao ty vaovao aboamy vahoaka assuré viavy satria zo zao tondro mitsaiky zo teteko ne mpaningandrô magnangy be ndraiky matoe vavin'olo mety maro matoe vavin'olo agnaty ala agny aholagnandrô io vadivadindrô maty agnala ao tsy azon'olo honogna aby zegny olo sahiragna mitsaiky fo atsika nandiniky rô matoe vavy ambany volo agny petrapetraka manokana ambany volo agny mitarily zafy haitsika raha mahazo rô agnaty ala agny haitsika raha mahazo rô matoe vavy olo betsika agnaty ala agny koa mamoso anao voniny antena lefa matoe hely vadivadindrô mbola lavatay mba dinitsika raha zegny misy satsisy magnanaova sondage baka tsy tsaiky fo vangoendrô io satria lohandrô io mihitsy marary fa nitsika vatra ty raha atao eto vita madio samby miala vita eo aplat
Nagnino mari namatsika mavita mihetsika magnozokozogno raha fa tsika varatra ty marara ino mara mibeto tsika ty hazala boulonnareo de siria sa rô tsisy tournevis zay tourne milohanareo tsy misery io atsika zao farifary tsy haiko misy matoen'olo agny aholagnan'olo raha misy aby raha volako aminareo zegny ke ameza suite fa karaha ataoko za mila vaovao za tsy naregny ino ny afarandro nan'olo igny zaza tsy nisy tanosy be baka jamanjary igny nagnino ma vaovao tsy miboaka anosy be fa hateligny fo agnaboahanareo vaovao zay hefa mitady vaovao ino ny tohiny aramba mandry eritreritry koa reo tompikavagna amizegny ino ny tohiny tantara atsika grave atsika vatra ty non sérieux atsika grave atsika tegna grave kone sana madibadiky Facebook fa telo andra zegny ilelahy mpagnolagna Antananarivo ty fo tsy afay direct tsy afay perpétuité za zao baka fa izy perpétuité mandrapahafatinany izy off ke irô namono zaza naholagna andreo tanosy be igny makory suite-ny tadiaviko hay tadiaviko regny hino tohiny tantara igny aia rô holo igny tsara fa navositry fa nanintsinintsy rô zay fa tsy tetry fa mizazany kan'olo hafa holagna koa non ça va pas vraiment ça va pas ça za ndraiky baka nay tsisy bebel be tombo za nahare hoatry za micontact tompikavagna en direct irô nagnamia za vaovao antsipirieny tompikavagna zegny izy ambarako anareo hoe raha nahavoalohany igny ny fofoagny ambozy ny vangoen'ireo tamin'ny lohany igny zay tsy hitanareo tamin'ny vaovaon'ny bebel tao raha volaniko zegny ambozy ny fofoagny amin'ny lohany tsy haiko iny vangoegny amin'ny ambozy nariandreo tambony tragno amizay tsy haiko iny fa tsy nambelandreo tagnatin'ny tragno tao zay naverisingety navoasarombaka satria araiky hely toragna iny fo hita tao fa araiky zoky igny tsy hita ny tsakaragny nariandreo ambony tragno amin'ny vagnogno tsy haiko iny tagny nitsopinagna izy lio midararaka fa raha jiaby za mivalamareo mira za teo atria raha jiaby nazoko preuve zegny mampidradradradragna za aminareo za tsy mivolagna raha tsisy preuve nariandreo tantany tagny ambarandreo naty nariandreo tsy haiko magnangy igny ambozy amizay ny vangoendreo amin'ny lohany vous imaginez ça ino tohindreo olo criminel igny tsy regny tsy hita tsika tohiny ino zay tohiny fanjakana magnaboaka vaovao amin'ny journaliste la plupart des journalistes anos be koa journaliste capture j'en suis sûr asandreo tsy ataondreo tsakany tsy andavany anao journaliste anao mitsangana anao magnonkogno ao atany dilanao jasa satria asanao izy ataonao io za tsy naregny tohiny zigny tegna tsy regny franchement za mangetaheta ino tohiny tantara le zaza fa maty fa voalevigny ngataka amiragnary izy manintsinintsy za mi contact tompikavagna relation en direct irô mandefa vaovao zegny jusque rô na vidéo za nagnotanareo karakory raha mandalo tsy haiko mbo tsy mahazo jena ambarako rô io koa mbo velogno io loso adaladala fa Madagasikara tsisy capacité amin'ny loha io tsy anagnatsika ao zegny fa nambarako rô kenareo fa miomana amin'ny tsy haiko io za miomana anareo magnamboara fô sans suite le raha za mila amezanareo suite va oaka amezanareo suite ny hoe karakory rô olo nagnolagna igny hefa rô tsy aroe lahy fo tsy haiko tsota lahy rô tsy haiko firy lahy rô kisasy an-tanàna kenkay samby an-tanàna eo fo satria babantsaiky iny vangabajaji vao tsy zakandreo zegny nanaovandreo zigny kankay samby rô samby eo fo aratsy ampagnahy abezam-pô matoa izy nahazo izy niezaka izy namelon-tegna nitady vola ny kofokofoko vola tsisy nalendreo atao nisy vola mipetraka atao tsy nalendreo fa kisasy aloha vonitsika agny ry zanany ty fa malefaka izy io donc zay hela haby mila suite ry fanjakany karaha ataony mizaha suite ny tantaran'ny lehilahy nagnolagna tsy haiky Antananarivo gadra mandrapahafaty tanay ty zay koa mba mila suite ndreo nagnolagna tsy haiky namono sady nahafaty zaza igny aminao si Belleville kabaro raiky ty tadiavinay ino ny tohiny tantara fa tsy regninay za mety tsy maharaka vaovao za amezanareo vaovao za fa vraiment marary fonakay mandiniky izy igny tsisy tohiny tantarany tsy haiky hely igny
maty anjabonjabony karaha io tsisy tohiny ka amezanareo tohiny e anareo tsy ambela koatsy ny boaka nanakory marigny iro olona tsy haiko namonina hafaty igny haratsaiky aroe ny ponopohinro araiky hely araiky be karaha kory doziny sazy azondreo igny fanjakana tiana regny ha lalagna article jiaby vakenareo aminay agression violence viol jiaby zay natao amindreo tsaiky igny ha boko assassiné ino ny sazy miatra amindreo tsary regninay menareo zay ino sazy miatra iko tsy sans suite kozigny zegny tafatafa aminakanareo amin'ny arivariva ty e fa zagny ambomboatra wity mars nakanareo bye bye e zany ko miambigna anareo zany ambigny vaovao nareo tsara manareo mbelako baka